Perhatikan bunyi aneh pada mesin saat starter awal. Suara aneh mesin hilang. Suara mesin aneh yang hilang tadi bersamaan dengan indikator oli pada speedometer. Sampai saat ini kita sudah dapat mengetahui bunyi aneh tersebut karena mesin kekurangan oli. Untuk memastikannya kita cek stik oli. Dan hasilnya memang kurang. Selanjutnya kita coba isi oli. Sesuai standar dengan takaran kira-kira yang dapat menutupi kekurangan oli mesin tadi. Tutup dan kencangkan lalu kita tunggu sampai besok pagi. Dan setelah dicoba bunyi anak mesin sudah tidak terdengar. Cara ini efektif untuk mobil saya pribadi. Semoga bermanfaat.